Haino hai lamsogo nokno ani YouTube channel o, kha khaio norok kaham kwrwng no tongbai na hinwi, hinkhe ang bo kaham no, hinkhe koi din por berai ya koi ang tabuk hinkhe bai song no thupai mani 2 din kai tongkha, hinkhe tabuk khe ang kumui bai nogo thangwi tongo, kumui ano nogo tuni rinai, hinkhe tabuk thangnai para o, hinkhe norok bai para o thangwi malai sinai tei haikhe khwna phungo phano malai sinai. Hinkhe ang biyang biyang berai kha, koi din pore nogo habai kha, norokno nai tongdi ani video. Hinkhe tini ni bagwi video aswk no wng sinai, khwna phungni theke norok bai kaham kai malai lai sinai, kok salai sinai, ang biyang thang, biyang thang, tei tamni bagwi vlog upload khaijak ya, norok nugwi manai khwna phungni vlog ni bisingtwi sai manai. Lamsok piro haino hai norokno ani YouTube channel o tei phung kaham jotono no. Tabuk khe nogo sokpaijak se wngjak kha ang, hinkhe norok onek chap manliya ang oro, oro, mane ang niji bo chap manliya ang oro waisa, oro waisa haino wngwi tongkha, hinkhe bai song oro 2 din thui phaikha, hinkhe miya hinkhe phaikha bai songni oroni ang kumui toni rw phaikha. Chwrai rwkthar sukha, ekdom rwkthar sukha, hinkhe bo thui tong sani se khogwi se khari se ma phaisu. Hinkhe guys, onek din wngwi tongkha, vlog upload khaijak ya tei vlog video swnamjak ya. Hinkhe norok jotono comment khai tongbai kha ano, tamo vlog phaiya nini hai chai hinwi ne. Hinkhe norok onek borok comment khaio ano, Agartala tamni bagwi thang kun phano saya hai rok hinwi nai. Hinkhe norokno thangnai video ang sama hai ma tongkha, hai phano pogwi bo thangkha, emne ang nokbara teisa thangphinani bagwi nokbara kwtal naituknani thangmani se. Hinkhe naitukmani, naitukha dol rok bai kisa. Hinkhe hai phano manya, kaham na, nok kaham mankha hinkhe malik rok bo bahai saimanya. Tei malik kaham mankhe nok hamya, obo hai rok mang se hinkhe kunu khus manya. Hinkhe kaisa sinijak mankha, khoroksa dara song borok tongmani, hinkhe or jaga o hinkhe thangchinai hinwi saka. Hinkhe o jaga no thik khai kabukha, hinkhe 2 din, 3 din hai rok thubukha ang Agartala o. Hinkhe video khaijak ya, amtwi khe mamang waisa, waisa, waisa tamjani khlaijak ya wngwi thango, hinkhe oborok ani video kana muchungjak ya gaja, hinkhe ba haini bagwi ani mood off wngwi thango borok bai malai khe. Hinkhe aboni bagwi video bo swnamjak liya, hinkhe tei bai song oro phaijak kha, bai song oro 2 din thui phaikha, hinkhe borokni oro hinkhe net problem, video swnam phano se net ni problem, hinkhe upload khaimaya wngwi thango, aboni bagwi ani hinkhe ang obo khailiya ta. Tamo hwnai video yakarwi manliya tei sub swnamliya ang icha khaino, hinkhe ani koi din kakha video upload khaijak ya tei norok comment khai sabai gra di, hinkhe ani mote hinkhe 5 din hai rok wngkha, hinkhe tini ni simi taisa ang video start khlai tongo, miya ni simi khlai kha kisisa, hinkhe tabuk taisa khlai tong phungni theke tini, hinkhe uansuk jao kha tini ni simi taisa vlog continue rwnai hinwi nai. Phung aimani bo ekdom siyari lob lob, tabuk baji tongo 9ta. Satung tung ya khu hinwi nai, ang doi bachai wngwi tongmani se, tabuk 9:30 baji tongkha. Tabuk phano se satung se kok ya khu. Hinkhe ang phungni bo mai chaya khu, kwchang phani bo mar wngwi tongkha. Yang ani bothrai bo nugwi mankha norok, ekdom pura yasku nangwi nai somchawi thangkha sepmani bagwi. Bothrai, bothrai se kapkhlai liya. Hinkhe yango thangwi nailaigra na. Kakasongni leptin rok swnamwi tongo. Hei ko. Hakor khuri tongo, norokno ang ayang thangkha hinkhe teisa gana khe phunukgana. Samung khainai rok pho borok se iko. Samung khainai rokni mwkhang phunugwi rwna nang ko. Dress sudu se mar bini. Boso samung khainai pho daily kuai chajak, daily kuai chajak. Pa bini bukhuk sitara jagwi. Obo wng tong se tiro hai khini twi bai hui tong tiro. Hai phen bwtwi. Phen bwtwi rok khuri sibai kya. Bwsago khasa nong samung. Buko o da head mistri, bo anyo sba hai head mistri hin phunuk tongjak khe. Second head mistri. Second, abo khe first. Khini jadama. Yango, yango khai. O, bo second da paikha. Obo ta yango ta kisa abo gugui rwna nangjakmani ang khai. Belai chikon chikon wngkha bini obo. Bini omo one time se. One time. Hai se. Buphuru abo. Bo jukni kok abo kheto bwkhak thanani. Next year khe. Oh, Tiprasa ni ka, hai Tiprasa singke Tiprasa ni kamchwlwi chumnai bile. Nwng Tiprasa ni ri chumui le wansa bari ta thani hai se. Finish. Tabuk da start wng dorop nang samo. Tam bagwi? Tam hinna sa bihik bwsa gwnang rok no. Head mistri. Head mistri di bo. Engineer si himla ha. Engineer assistant. Ha? Tam mathia. Engineer assistant da bo. Nwng se. Oh ma, boi mar khe khajak bwla sa. Tam wngna tong sa. Borjan dayok mantika kaisa khini jati phu. Khwna tokya. Yang khe video call kok sai tonglai hampu bai. Kaka phaijak bwla. Phungni mai chai paikha tabuk hinkhe, mai chai pai tei se kwchangma hai wngsio. Hinkhe mui tamo songkha hinkhe miya horni tok bwkha bwskoi songmani, abo kisa tongkho hinkhe miya horo phulkopi, tomato, alu rwine, a rwine mui songmani obo bo tongkho. Abo miya songwi rwjakha do wngkha. Nana to mangso chaya hinkhe ba bo to a chanai hinkhe chwng mangso chanai hinwi bono a songwi rimani se bo miya mui bai mai se chaliya dur bai se chaisio. Hinkhe ba tini phan song mankha mo ta hinkhe songpai se sao hinkhe ba. Hinkhe abo kebo chaliya miya horo hinkhe tini teisa muthungwi rwkha hinkhe obono tini chalaikha hinkhe tai kosoi bai sikamuk aundro tongo mikhumu, mushroom rijak o charge khaimani mushroom ta. Hinkhe obo rwine aundro swnamjak hinkhe tei waikre mosdeng, waikre mosdeng hinkhe kakarwi rwphaio miya bong nogo chanai kwrwi phu. Hinkhe obo khwna phungo mosdeng swnamdi hinwi miya horo kakarwi rwphaimani obono mosdeng swnamjak hinkhe obo khe ang se chajakliya nukliya ang. Hinkhe diporo chasinai abo hinkhe tak phungo amswkeno chai paikha. Hinkhe yango mai chai pai phano santi kwrwi. Eko yango bati boksajak wngjao kha, bati hor rwi ma tongo, hor se thwi thangjao kha omo bo. Ba, aswk da hama bara wngkha nani. Bol soksukya wng tongkha ta. Eko chwngkha, aswk belai jolai jolai khe hor kwbang khe rikhe joljago ama. Hwnkhe kisa kom kheno rena nango. Chwngwi rwkha, bokhorogo joto dobon dobon wngkha. Yang bati boksai kwlangwi se ama song hwnkhe ayang go thanglaio. O pukhiri o kheto o. Go kaina pho, mwkhwtwng kaina pho. Chakhumra bwslai da tamjani chomjak, abo kainani ko current kwrwi. Current thangsi paio kha, yang ani phone khe battery kwrwi. Current kwrwi wngjao kha. Amani phone oro berajak. Obo twi phaidi hinwi sao bo, ayang phainani hinkhe yang bati bo hor riti na pho. Ayang o phaikha hwnkhe twi phaidi hinwi sao, ang ayang thangya oro berai tonwi risinai. Tai philasa bati horwi kwlangwi thangkha, tabuk hinkhe amani phone twlangwi ang kheto thangnai. Borok tamo kailai nailaigwi na hinkhe guys, norokno ani khum kisa phunugwi risiwano. Uko barwi tongbaikha. Paiphuru bwkhwrwi najago colour basiwi tubumani colour tamo wngkha. Hinkhe tabuk bubar rwbaini colour, bomti colour phaibaikha naigari. Atwi se phaibaisio gana thang phunukgana. Eko. Amtwi se wng thangbaisio. Obo khe bo tamjani colour hinwi sai tongmani se omtwi wng thangkha ang, omo hinkhe to bubar barsa barjago no twi phaimani bwla. Eko obo hinkhe babrai wng tongkha, hinkhe tak tei duita bubar ri tongo, bwkhwrwi tong kwbangma. Hinkhe obo bo naithokkha thikno. Ang khe naithokjakha, hinkhe eko omo kormo hinwi tongmani se omtwi wng thangkha. Hinkhe obo hinkhe kisa chaksuru suru hinwi tongmani se. Otwi hai colour se wng thangsio halka gulapi. Hinkhe omo hinkhe beguni colour hinwi nai jok jok hinwi nai kaham hinwi twi hinmani le bwkhwrwi najago hinkhe omo hai pura jok jok wngwi tongo. Omo se tamo leng thangkha mole takha pura kwchak se wngwi thangsio. Naidi. Hinkhe eko yango hinkhe to sini kuphur colour ni Chandramallika, obo khe desi ta. Sini nokni desi. Hinkhe yango gorok go tamhinai, Sotrobongol bari tongkha o dalia hinkhe bo bosor jani bar no saimanliya. Sotrobongol bari tongbaikha. Eko aloe vera hinkhe tamjani mwranma hai thangkha o jagani khe. Hinkhe oro hinkhe to kwthang kwthang no wngwi tongkho, kwbangma je nangnai naphaibaidi. Gana guni ni jara ni video nai tongnai rokno sao ta. Naphaibaidi nangkhe bwsa da talangnai, bokong da talangnai, baksa hinkhe sorin pokhe kaham hinwi nai chap chalaio, baksa khe tongphu kwkha, hinkhe sino khe khaya hin salai di chanai rok ang to chaya. Hinkhe kwbangma erwi tongbaikha, bokong nangkhe bokong nang phaimano, hinkhe bwsa nangkhe bwsa naphaimano, hangar bo burung burung khe ri ribaikha eko thapla ama. Hinkhe eko bo hinkhe musom birda wngkha, tamo wngkha oro kaisa, eko oro kaisa bwlai bwlwi se kwrwi khe thun tang thangbaikha. Obo narwgwi tonwi rwmani, obo tei baluk sukha bura. Obo se to tor langliya tamo jani bo. Hinkhe eko obo no ani chikonsa khum bagan. Masing phaijak kha eko gulap kotor kotor khe bari haijak kha. Omo se tabuk khe aswk kisa bura wngkha bwla aswk buthuk buthuk khe bari wngwi tongkha. Tei kisa masing na tongkha hwnkhe belai torwi thangkha bo. Hinkhe teisa bara khe rani nangwi tongkha. Eko torkha belai. Hinkhe uko bwkhwrwi najak rok tongo yango. Hinkhe obo barsa no barwi tongsio. Masingo hinkhe bubar kotor kotor wngo pura bazar ni paimani hai eko rwja rwja ekdom. Saslango hinkhe amswk wngkha wngya ta, bubar kotor wngya. Eko yango bedek tanwi tongjak kha phainai biyang jani. Bubar bari paikha hinkhe je bubar barjakni bedek no tanwi rwo ta. Hinkhe bo teisa bara khai obo nawi nai, kaham khe baro ta teibo hai hinwi tan tanwi rwo. Mui masing bo bui khe chawi akai tongbaikha, eko chini khe tabuk se rotomwi nai bubar bari nani somoi manjak sio. Omo masanai jatliya eko. Oro bari tongtwrwng obo buphang phangsa se oro bwkhwrwi najak eko omswkno. Gudok sapan kaglak obo. Hinkhe yango phantok rok bwthainai tongbaio eko. Oro bo, oro bo, hinkhe eko yang tola bo tongo. Eko. Yango hinkhe khamka kwkha jat. Obo sabo sa comment khai sabai gedi. Baksa borok hinkhe tongo obo hai rokno mar kheno thokjago. Hinkhe eko. Kwkha obo kwkha. Haiphano busu kwrwi jat si obo. Ekdom aram se kaham khe kholoi mano. Busu kwrwi khamka kwkha jat. Sap sap thokjago obono sap sap chaya comment khai sabai gedi. Ang le chaya bono thokjakya ang aswk khe khajago. Eko yango hinkhe naithok khe barsuk obo hinkhe kuphur colour, agi kormo colour tongmani ayang Agartala ni, bai songoroni tubumani ta. Omo se biyang jani kwmai thangkha kormo colour ni jat mas manliya. Mejan thang paikha. Hai wngkha se bole 150, o 150 oro se bwthai thaina nai tongkha, eko bubar rwi tongkha. Bubar rina nai tongkha, oro se rwi se tongkha. Kheto thana naimani amani phone talangai hinkhe mwnai khetoni phai rwkha hinkhe ang thangliya. Tai sorom berai tong phiyok nai. Nangkuk song ayang thang naigra na. Satung kwrwi bai ekdom aram nangya thakuso ayang ongkorwi tong. Waga dari tong. Nangkuk tukai. Eko ri tagwi tong. Check up ordek mordek tisajak ya kho bo tehe phwranwi tong phu. Phwran bai amse satung se phaiya ta hwno. Kok bai bo phwranjak aming bo oro dulsa khe thujak kirima singsa kosom colour. Tam swngjak kha ta khani no bo. Risa de. Samthibarni rignai kwcharni. Kinar kinar o khe tamo wngnai. Bulu bai kormo. Sundor oi bini. Mane ta takha kinarni khe kusudu kwcharni simi. Acha. So guys, tini tabuk bajwi tongo. 2ta bajina nai tongkha. Hwnkhe tini satung se paliya tamjani wngkha tini tai tukunani sombob wngjakliya ang le. Omswkhe siyari teibo dipor wngrwk teibo siyari kobolwi phairwrwk se wngwi tongsio. Hwnkhe guys, nong yang bo da, omswkhe siyari bangwi tongkha satung paiya comment khai sabai gari. Sida sini ang hwnkhe thikno satung to paiya do, omse achomsa siyari teisa kobolwi phaijokha. Hwnkhe kwchangmani se mar wngwi tongsio, takphano sweater kagwi maya kheno nugwi mankha naiko. Hwnkhe tukunani sombob liya tini jespa nwng sitwng, tini ang tai tukuliya, comment hamya ta khaibai do haiphano. Satung paiyani bisingo aswk kwchangwi tongmani se nobar sudu se sirigwi, sibwi tongjokha nobar. Hwnkhe nobar sibkha hwnkhe to teibo kwchango. Waisani mwkhang bo nugwi mankha na norok tamo wng tongkha bo. Kunu pala se manbailiya tamjani wngbaikha. Nangkusuni ko tamo, phantok bwthai jan tangwi tongmaikha obo tini se bo chai pai ukha do phungo berma bwtwi hwnkhe haiphano se no nugwi mankha kosom kosom kolok kolok khaine. Sidano kwbangma bwthai tongkho eko tepse bwsarok se kaijakho. Hwnkhe o kayang rogo bubarok barwi tongbaio kaham kaham khlainai. Hwnkhe bwthai kwbangma eko koiri bairi bo tongo suja suja bo tongo. Ekdom kwbangma tongo. Eko buphango tei bangkha bwthai. kwbangma. O, kok khe kwkhrang jat se bwlasa. Kwkhrang jat. O, bo khe kwkhrang jat, obo khe kosom jat. Hai se na, uko harok se nang tong bai sio. Kosom kosom khainai. Mui masing da chakha taklai ni. Bwthai bo tamo kosok mang. Hamthai ya aswk. Milok thaya. Nina milok ni kok tei sai se lab kwrwi kha. Doniya ni obostha khe tamo wngkha sabo gunda gundo se swng koi khibai kha. Nini obo bari pot khali ya taklai. Yang, ayo, ama thwikya tini. Ma bai thangkhe iko. Musom bir nahadi rak sajak harjajak wng tongmi khe taisa bwlai kwlwi bo nai phai tero hwnkhe iko bo hwnkhe to kotorma musom bir. Hwnkhe bo amtwi hoisai tongkha. Tamno? Phantok da? Gaman saka ta mun kiting karan sakna to. Muyang na sa muya da. Ma bum se kepek ne photo kepek photo. So guys, nangkusuni oro aswkmang aswkmang somoi par wngkha hwnkhe ani mobile bo battery paithangkha hwnkhe tabuk kisani current to phaikha, current phaikha hwnkhe current phaisani ani mobile charge rina rwgrana. Tini to tukuliya guys, kwchangmani se mar wngwi tongo ekdom. Mobile charge rwbaikha tabuk hwnkhe teisa haino hai nokhorjaokha, kwchangmani room bisingo habwi bo tongwi maya. Khakchang phatwi mano mar wng tongkha ekdom. Hwnkhe tabukno kaisa parcel call khaio ano, parcel sokphainai hinwi ne courier. Hwnkhe oro bokha jalangjago ang video swnamkhaino. Hwnkhe wngo, school bwskang thang tongwi nangnai ang, ani parcel sokphainai tei srapsa pore hinkhe bo ayang Joynagar tei guri phainani hinwi sao. Khakchang phatwi mano mar wngsuko ekdom aram nangliya. Hwnkhe naisingwi tongo ang, bo teisa call khaiphinai ano sokphaikhe, hwnkhe erpore ang thangnai. Parcel naphaina hinwi phai sokphaijak tak dogano, oro bwskango bathagwi tongmani sokphaiyakho tabuk phano, oro bachai tongmani nobar bo mwswkhe sibbo hai swrwk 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 phai tong. Satung kwrwini bisingo se ai kono hari sida siyari mamang singwi tong. Siyari, siyari, siyari. Bwswk jani ma bachano. Khasigwi nogo sok tong phaikha tabuk courier, tamo khe parcel tabuk phano sokphaiyakho Joynagar se par wngyakho pho. Hai hinwi nai teisa kiphilwi phaijaokha nogo. Hwnkhe lengsokha khasigwi phailaimani mwnai kwnwi. Hwnkhe bo teisa call khaikha hwnkhe sokphaikha hwnkhe se teisa ma thangphi sinai ang. Aro bachai tongmani ekdom nobar swrwk swrwk nobar sibmani kwchang sukha hwnkhe ba phaipaikha. Ma, naimariya video kaya baluk suka na naimariya. Tamo se thupi rok kormo colour yang nahala marung no hala sa kusu. Yang naha de. Tam paide phaisa noro a? Ha? Mairum salai laio. Ri bai da na phaina phai naimari mairum. Ha? So guys, tabuk hinkhe ang parcel nanani bagwi yang tisi thangwi ma tongjaokha. Thaisingo parcel phainai hwnmani doi sokpai wngwi tongo, ang nogo kiphilwi phaimani tabuk se taisa thangwi tongo. Yang tisi ma phaisio ang nango song yango se phaijak hwnkhe ba yang beser tei hinkhe a parcel phainai bo. Wngkha lerwi tongkha kisa aguk di hinwi sao hinkhe ba bo kiphilwi thangnani hai hwnwi yang twi no shortcut twi basui phaikha ang. Uko yang sorok hwnkhe ba. Hwnkhe ang omswk jora agugwi tongsuk sinai ta. Hwnkhe ama bai mwnai hinkhe ayang thango o tei kisa abar kheto abar bwkhago aro kaki songni oro milok bwthai bo phalwi tongkho tei bosok bo phalwi tongkho. Hinwi nai ama hinkhe milok bosok painani hinwi thango aro. Milok bwthai bosok kaham kaham phalwi tongkho kaki song hinkhe ba. Borokno paigena hinwi thango. Uko ayango borokni nok tongmani oro tabuk kwtal tangwi tongphaio. Duita room khlaine. Hwnkhe orono bachagwi, bachawi ne bathagwi naisingwi tongnai ang. Harok lu bai khe iko. Samoni ang bo kaham khe saimansukya, haiphano bok nogo kwrwi yang joge sodaro hinwi saiman ta. Oro sorgo bathak tongo na. Yang twi da phainai, yang twi da phainai, bo hwnkhe to yang twi phainai hinwi sao hwnkhe aguk di hinkhe no ang o dogan bwskang thangliya ta. Hwnkhe ang oro tongsuk sinai ta. Lengkha. O ko phai tongkha na. Ei, musuk bo berai tongkha, wak bo berai tongkha. Wak bo yogwi rwkha, khum rok chai tongkha. Sokphaikha, lengma leng sakai ko. Chikonsa parcel twi phaikha. Abo nai naigrana, ei chakhu khum. Hanja do pungya hwnna. Nai naigrana bahai wng nogo habwi try khe naigrana. Haiya khe return rinani bari kwlaijaknai. Sa, o, tok ba nogo sa hap tongjak khala sa, bini nogo bo hapya ui se. Sa! Thangdi, thangdi, tamo nogo hapnani muitu maya khudi sanjangwi tongkha. Ani parcel tamo hwnkhe iko nogo chumjaknai ang night suit bai shirt kaisa order khlaimani. Hwnkhe obo aswk comfortable bo wngjakliya ang. Hwnkhe kisa chikon wngkha size, hwnkhe Meesho namani bwla, aboni bagwi L size rwmani phano wngkha, wngo kisa chikon sokpaio ani. Hwnkhe Flipkart rogo hwnkhe to M rwkha hwnkhe thik no tongo, hwnkhe haiphano kok kwrwi, obo phano cholijakha tei return khlailiya ang. Nogo chumnani ba omsi kunu bejal khailiya ta. Hwnkhe bahai wngjak baikha comment khai sabaigadi. Mwkhang kisa suinamani tabuk hai kisa achar chagrana. Kamni achar bo thaichukni. Thaichuk kwthwngni achar. Thokmani twisulu twisulu. Iko duita packet chai paikha ang. Waisa no. Obo agi 1 taka rok tongwi manse, tabuk hinkhe 5 taka wngwi thangkha bo. Wngkha taka bo chawi nai. Bo se chawa bo ang chaya. Oko yango khai pani puri chanani hinwi ano jala ri tong. Himdi tho, himdi tho hinwi nai. Hwnkha hwnkhe kwchangmani bagwi swnamnani selero mosdeng rok, aboni bagwi obo wngya wngwi tongkha ta. Bo khe chanani mang, sao chanani mang iko. Papor rok twijak iko paper o. Pani puri chana pho. O papor wasung tongo le. Tama papor wasung. O, hwnkhe abo seri chalainai phari. Abo chaya ang sele jago. Thani hwnkhe nwng swnamwi charwdi ano. Nwng mosdeng swnamdi, ang no swnamnai. Hwnkhe mwkhwi bwtwi khe borok mana sa. Thentwrwi tongo. Thentwrwi simi hwnkhe nang kha ba. Tei tei nang ba. Hwnkhe nwng swnamna rwngya hwnkhe dukan paisa miya de ba. O nangya thentwrwi mwkhwi hwnkhe nungo. Moso kisa rwnai. Hai di ba. Ang selero tabuk kwchango haino se ang tuk tuk jakya seler se ang. Kwchangmani tak bo phataro nogo khe nobar srwk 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 wngwi tongo hwnkhe nok bisingo habai khe hwnkhe aswk to kwchangya. Hwnkhe phataro nogo hwnkhe ekdom srwk srwk nobar sibo.